Na jipa su kha be na be ngo. Last comment, comment. Hi guys, welcome back. Tuni nikho ahi. Kipa thu seina le masanga iPhone video kahin upload na comments ho nuijat um tah tah jong um in chu chu kan sim ding hin. Kiti le amahon jong chilai an comment ho hin, amahon jong ana tu sao na kei tu tabang. Hichi hin comment ho a chu kahin sim ding ahin. Ajeh chu kei bou bou kahi lou na, mi tampi jong kei tabang a um jeh a chu. Ga sim lha lou ding chu, nop thei kasa lou, aban tin jong le, hichi video kahin upload na chu sit be na ti di ham na. Sei chu, mi tampin subscribe in bol peuvin, mi kahe khel lou le mi 2000 ho vel ahin, hijeh chun kipa thu kan sei in, subscribe hin bol ho jouse chunga, kipa thu kasei in, subscribe na bol ahile video ho jong, aban ban a ho jong na vetpi jiuvin lang. Tua ka video vea subscribe nailou na hile nin subscribe pi o. Amin ho vang chu kan sei lou di o, ahin comment ho min ho chu ajeh chu Q&A hilou jeh a chu kan sei lou ding, alunghang jong um mai thei na. Ajeh chu kan sei lou ding ahin. Masapen a hi ana pan tau hite o. Amazon, Flipkart hoa jong iPhone ho order hih uvo. 15 Pro Max ka order in savon ahung lhung e. Kei a chu a phone hung lhung na, ahivang a chu a phone chu, tia sample mei mei ho, charging i bol a hile, va in tin i ladoh a, minute 5 jou le thi pei pei ka na lou he. Nanga savon hi, nanga chu savon hi a phone na lai, kisilna na ja thei na, hapta khat ho vel na ja thei in. Kei a chu a ka na lou bou e, sample mei mei bou, a lim mei mei na. Ahin chu chu ahi tan, abana, anina chu a flash pink ahi mong mong chu. Hitia video ka bol a chu flash ka on le pink color ahin. Hichu chu, chulai tah chu na lan sah dan e ama hin. Haokip ahin. L Haokip. Amin kijih poi na. Ho poi. Abana, chujou a hi, 2024 kichai ta dinga, mi na ki scam sah thei nalai ham ati. Kum lhun di phat na, kum lhung ta dinga ati dan hin. Kum alhun got jeh a chu Christmas toh kinai behseh le, kingol lou lan te, chu chu. Ada aban hi iti Flipkart, Amazon um a Moreh langa kaiya na order lhon, lhon ong. Moreh lang ho nom le nung hang hi vin lang. Burma lang neh thei ho jong khu Moreh neh thei kiti ji na. Iti Flipkart, Amazon um a Moreh langa, lang kaiya na order lhon ham ati hin. Moreh lang kai ati hin. Chuti bang chu ga kidonbut le. Akiman lang kai na. Akiman lang kihol jeh a chu, hiche lang side na chu na ki order hi in. Chule iPhone ja na, na ja hon di mai atin te. A next a hi, mi khat in. Hinge iPhone ja ja di hi mai na. Ajeh chu hitia hi ga bol, iPhone ho hitia hi bol ji khu na. Hiche a ding mi a ko ja thei hi. Outside X inside tick. Chuvang chu na. Khat na hi ama vang hi ana sa e. Nangho kolten na lhep lhah u phadom nalai, at least phone na mu u. iPhone le Android kigom na. Keiho eimi numei khat in ei lhep u ahi sis aum. Asum kapeh chai u, abana ei block u ati. He ka den, chuvang hi agim nei vang le na. Kolten ban abol ban hi banga kilunghang a, eimin alhep vang chu, chunu a dinga vang hi lunghan um mong mong di hi. Tua hi ama hi nui hin achaina kap kit na. Tua hi anui vang a hi apetna chu ken a feeling dan chu ka hethem in. Hitabang ana bol po te na eimi le eimi kikah ahin. Tua kei a jong hi man bei a jong mi kapeh nom lou, chichan gei a chu eiho kikah a na, kingailutna chu na. Abana. One notes for everyone. Phone hi aman bei man a mo lah lah ding ahipoi je, sei khi sei val ngaidam. Ngaidam thu ngai ana sei chu dih chan ni aman lhom jeh a hi kimo choh choh la aman lhom le ahoi lou tina hi jing lou ding ha na. Abana hi kinai le. Haha, nang vang chet chu kana to kha ahi, kei jong tahsan lou sasa ka try in tin clone hi ja return ka bol bol le hithei lou. Suti kichi phat le chapang ho kichepna di kati a, koi lo lo a, khoi lo lo a ka koi le tua khun. Ava jong ava te kit ahi. Kei a jong hin, kei a jong chu ahung lhun dia chu ava jeh a chu na. Video vetna, inke, video vetna, chapang ho, video vetna kichihna di kati cha. Kati le tua hi charging bol a, 5 minutes jou phat le na, vah ji talou, hiche chu ahin. Ka condition hon le kibang in. Ana lungneo hih o nang jong. I kibang hon nai. Ko nao. Nuijat jong ana um hon e, bro. Nui lou di kati jong le. Nuijat jong um in lungset jong na um hon e, nui, bro, ati e. Video akichoh dan chu kisei le nuijat um in e vanga sum lampang chu sei le lungset um kit na. Anung langa apple lim kine ban a um le lunglhai jing hon ta sopi teni. Kilunglhai jing ma ta he sopi. Bro, na mol val e. Khat hon jong 20K budget a nan sem piu he. Na ngol val a, ati nan cha. Ka jipa. Na ngol val le 20 budget a nan sem piu ati. Sopi kei jong Samsung Galaxy S24 Ultra khun ei sungol jeh in OLX user hon ei lhep lhah. Dih chan he kei bon chu ka kingdot in sum vang ka sem mang poi, ka seinom chu thil khat hi i dei nan. Ei jo, nao thim lo, ei jo ji val ting le lhepna kibailam ji ahi. Adih chan e na. Chi niang chu ka loipa chun adei val na. Ka jipa chu adei val behseh jeh a chu alim chu ga mu la ngol jing na. Ei jon kichoi ahi in, ama tabang vang na. Ka dei val behseh poi. Na dei nge hite. Na dei lou le ipi bol a hite chu kipah ta, hali pa se. Be ma cha ding ka ti na hoi. Ai. Kei jong hitabang chet chun kumbul a chu kana to ahitai, ka lung na val a store a ka kichoh ahite, phadap be chu na. Kei jong sum ka nei phat le store a kan kichoh kit hon di a. Phone be chu na mu chu pha he, ka loipan ima mu poi, 30K man ahitai, Instagram a choh hi ja. 30 he ama he, o, kei nia he 20 a, 10,000 a man tam jo kit na la. Keini Facebook a aman Instagram a na kichoh kit dan he, loipa u he. Next a hi, don't worry bro, ken jong 2019 kum a Coimbatore a kana um lai a, OnePlus 7 Pro 77K man khat, 12 in kana kichoh, kana kichai de e. Nang na bolna bang bang a va, kei jong ei bol u he, order confirm na dinga 500 kana leu kit, same to same, same to same. Aphai, aphai. Chon an sei le tang wa lung um du. 77 man chu ama in 12K a na. Chujong chu impossible le na. 77 man chu ipi ti 12K a na. Na lungneo hih in lang. Abana hi nangni camera chu hoi nalai e, ka naopa in jong. Nao ham hi tong o. Nangni camera chu hoi nalai e, ka naopa in jong iPhone kilah 25K a, camera chu black and white ana hi. Alim chu iPhone. Ahivanga chu a camera chu black and white. Ajat jat me. Hitabang chu kisem thei ham a phone. Ipi kol le vai ki-oimoi ding ham, ei Pathen hou chate bon scammer dim lha jing a. Ken jong Aizawl a pat ka ki-order khel a pat online tahsan lou kahi. Nao kit ta hi la. Ikhat na jong Mizoram Aizawl a jong um dan hi na. Eiho eimi lah a um vang hi nommo kasa lheh e. Eimi ho ka video ve anom a le nabol ta hih vo. Na AirPod chu Sarojini a 300 man ahi. Kei chu na, AirPod hi ahung lhun a chu ka vet doh uva chu online a ka ga vet uvin tin le, aban tin le Bluetooth ka connect uvin tin le, AirPod Pro kiti chu. Achu chai ka naopan jong hin, a che tah tah hi la tin tin, a price ka vet le 20,000 man lang hin tin. Chua chu keihon jong, o, chi beh hi atah tah hi na hi kati ka kipah hin. Ahivang comment ho ka vet le, hiti tabang asei atam in. Chijeh hi atah tah lou ka he he. Atah lou he ati le chun atah lou na lou le. Atah hi di vang ka gingcha kon 20,000 man in thot diu na. Kei jong iPad khat kana ki order kha in Samsung nal mo tah khat in thot uve, package vang chu nanga sanga hoi jo. Samsung na mu a, na vang pha nalai e, brother. Na vang pha nalai, keiho a hi asuhsa umlou Android. I ki e ba be si ho ne, kei jong tuni gei in ka mu le tapo. Tuni gei in ka mu le tapo. Pa sei khel a ne. Ka mu le tapo e ti chu. Ka mu le tapoi. Eh, ka nung mu tapoi dan chu na sum chu. Ka nung mu tapoi a lim kiu a frame a ka kikoi hite AirPod le le man thei ahi ati. Kibang e. Keiho frame a kan kikoi va di vai tai. Tua minute 5 ham va nalai kho lou na. Ken online a Fossil wrist watch khat ka order le lampa ma rupees 250 man ho ei hung kithot jong chu. Chi kit lou. Tua akinui vanga nangni experience chu kihethem mama na, guys. Hichu tabang hi na atu kha tailou in vang ahethem di katahsan poi. Mi hethem tahtah lou tailou na. Ahin, abana chu airport jong chu duplicate ahi e, Sarojini a 350, 400 a kicho ji ahi e, ati. Hiche beh a chu kilungmon pi a nahon hitia nan sei kit vang chu. Kei atahtah lou jong kahet lou na. Abana chu ka u in jong 2018 a chun kol khat in phone akichohsah a, in ahung lhun phat a glass ana hi e, ati, abol um toh, abol um tam apet na chu phone hi tho, room ahung lhun le transparent glass. Kei hen amaho hi ipi ti ham, doi ajah hon. Ka jipan asei hin aman, akilhim kibang e ti tabang a chu ama jong hin chuti tabang case, a case u kibang e. Amun a vetna chu phone hi ahivanga aman asei dan hi ahung lhun a hi glass na, glass meimei, transparent glass meimei hi ati. Hiche kikah chu kahe ta hi ipi ti tam. iPhone clone ahi in gal kipat masanga ka loi ho esan hon show off na dinga 6K, 7K ho ana kichoh jiu hi. Ei, ki show off na ding meimei a 6000 7000 na sem mo, kei a free a nong kilah thei u hi. Abana chu ka den, kei jong ei scam doh kha ahi, phone a hi, iPhone vang hilou. Kichi thei mong mong ngai e, India sung hi scam tam e, tam nai loi te. Ipi hile FIR bol hon o, kipa um e, ahivangin FIR vang chu kabol hon tapoi o. Kei jong ka ki order khel in, okay, nu lolo ka gim tai. Nu lolo in. AirPod Pro jong chu fake, but chomkhat na man thei ahi. Ka u nu ka het dan dan a phone ki order le fake. Chipa u nu jong hin fake na ki order kit dan e, ka loi te, ka loi ho tam hi la le, chilai a hi. Abana hi, ka te boi, ka ta, chi sim na ta de. Na video hon chu ka vet le, hoila pu nat mala a ka nui aja e. Aphai nang ba nui jat na nan ne a. Kei jong 18K mo se ahi e, kichai ahi te, nang nia bou chu vah thei ja pha nalai ahi. 18K kei nia 20, ama 18. Pu nat um tho di he na ama jong chu. Ana pu nat behseh hi o. Large size pa na ki order kha lhon ahi. Na, iPhone 14 large size. XL. Kei a jong 17K ahi e, ka iPhone choh ahung lhun chu 3K a, 3K jong man tam di khat hung lhung. Nan chu 17 man a ki order le, 3000 man chang a lhom jo a. Phone khat hung lhung dan he, ama jong hi. Kichai di di ta o. Themkhat bou ka, abon a kan sei lou di hin. Second hand jong le 40K nui lang ka tahsan poi. Tua vang, tua pat ne vang kong tahsan tapoi. Na sei di e, kei jong kana bol kha a, kei ja chu face wash ka order a, sabon 40 man khat hung a, aman jong 1700, sabon 40 man 1700 a kichoh he. Nale, nale. Ka thil kihil, ka geldoh e, ken jong YouTube a von khat ka hil le, kol ho sari ahin tha uva, prepaid la kibol chai ta, return la kibol thei lou. Tua hi ka mo koi ahi te. Keiho langa hin tha no, keiho langa sari de a de ve. Keiho lang kiti le ka umna na. Kei jong kengkoh khat ka order 2500 na ahung lhun phat na 100 man kengkoh ahi e. Alo ji bei ati. 100 man kengkoh. iPhone 14 kiti chu itobang in man lhom jong le 20 a hung kipost chu tahsan hahsa e, doi a na lhem u ahi ngal lou le. Kihe lou doi a, doi a jao ham na. Kei jong, kol hon 30K ei scam doh un ahi te PUBG account jeh a. PUBG lam pang a chu ka he he kei vang. Melo kei jong kol kana kilhep lhah sa a kha a. Ta e, nangni sanga 5K a man tam jo khuti le, ama hi 25K dan hem dan he. 20K a earbuds na kilah ta chu la, ka kilah ham dan ta he. Ka loi pan FB a kengkoh but a ki o cho khel a pat na app trusted app tailou, ka pum tahsan tapoi. Adi e na. Aban ting le, tua hi a last question ahin. A last question hi. A last question hi na la na. A question kati ve ta Q&A dan na. A last answer hi chi ahin. Na jipa su kha ve na ve ngo. Last comment, comment ngo. Ai. Last comment te ta. Video ai la la. Last comment kati chu la, video la la chaina kape. Kape eite, koi comment pen ham na kivet pen. Tuni nikho dinga video in sem u, chan chu tan tin. Comment a, comment kasem u chu ajao, ave tua ave nom kha leu hin comment kit uvo na. Anopna kan bol ahin. Tua hi kalung ho nong anop mo ta hi in tua hi kihai pang di di ei tan na. Chijeh a chu tua hi anopna hung kisim kit ahi tan. Mi jouse a video hin chin ve ho jouse, ka video hin ve ho jouse na phatchompi diu ka gingcha in, nangho jong ana phatchompi uvin lang. Nangho jong keiho tabang ana bol hih uva na, tua comment kan sim ho sese le keini na. Keiho tabang bangin ana um hih uvin lang, chan chu tan tin. Ka video na ve na le subscribe na bol nai lou le, nei na bolpeh in lang, subscribe bolsa na hia le, kipa thu kan sei, video kit phat le, kimuto kit taute, bye bye.